Ove kimi asong japo Ovejit Kro pen han kejor asarpimar atum aphan tarpaulin keron pon. Arkoi niphai 23 arni Chinthong constituency arlo Long-e-Lubui ahithi along han kejor asarpimar atum aphan ove kimi asong japo Ovejit Kro pen tarpaulin kerap kepajir pon. Ove kimi asong japo Ovejit Kro methang ahavar kachihumri dam kedam bom apor adhiu Long-e-Lubui ahithi along methang Karbi asarpimar atum han parvo kachojor atum tarpaulin kavedet ajok methang kachekokdong apekok chephlok joksi limjir pen han parvo kachojor dun-i. Bangso apor adhiu Arkoi niphai 23 arni anerlo porphai 11 apor malom ove kimi asong japo Ovejit Kro methang ahavar kachihumri damji pura kedam bom apor adhiu Long-e-Lubui ahithi along lapuson han parvo kachojor asarpimar atum methang kachekokdong apekok chephlok joksi tarpaulin kapinchong pen han parvo kachojor dun theklongsi rat sai klembangpo Ovejit Kro mekri bup krup pen tangchijinso tekangsi han parvo kachojor asarpimar bang 20 aphan tarpaulin keron pachetang pon. Lapen Long-e-Lubui ahithi along han kachojor asarpimar atum aphan rat sai klembangpo Ovejit Kro pen kethan kepare tekangke, nanglitum methang kachekokdong apekok kelim pen ke han chojor idun nangnelo. Methang Karbi apindeng sumpot aphan ke methangsi manpeng chipi nangpo. Bang aso atum ke ilitum Karbi apindeng sumpot aphan ke manpeng nangpidundelo. Lasi lapuson ke chokchelo. Methang Karbi ajutang juvat apindeng sumpot aphan ke methang methangsi manpeng chipi pon nangpo. Lapen nanglitum kadokave ta keklem dam pamenon puta than pare tekang. Lapuson apor adhiu Ovejit Kro aphan Long-e-Lubui ahithi along han keparvo kachojor asarpimar atum kachoro pipajir dun lapen keklem me kedam meji aphan sitame hirjume pipajir dun. Lapen nelitum aphan lapuson kerap kepajir pon abang ave pinlang. Pini arni nangli nelitum aphan lapuson kanghon kajinso pen nangkerap kepajir tekangke nelitum kopailo. Lapen nelitum arnamlo nangli ke pusi ove kimi rat sai klembangpo Ovejit Kro aphan Long-e-Lubui ahithi along han parvo kachojor asarpimar atum kachoro pipajir dun. Bangso aphi ove kimi asong japo Ovejit Kro ta bangso Long-e-Lubui ahithi along pen damthusi puthot havar arat aphan chetongdam. Bangso kachetongdam ahut bang 300 arat atum Ovejit Kro aphan ingthum arni ponsi kosonsi rat atum keduk kethak nangjima, kosonsi rat atum keklem kedam pon nangjima, kopi koson pensi havar arat atum kachingthur dun thekjima pu heihui alamthe chethan chimum ponsi rat aphan aning pangsam tekang. News Desk Report, Karbi Daily News.